mejuah-juah kami. Tuhan, bujur i bas paksa enda pe Tuhan, enggo ersikap kami kerina guna acara pemasun-masun anak kami Emma ras Arlando. Bage pe Tuhan, kenca dung kari acara sungkem enda, berkat kami ku gereja guna ngelakoken acara pemasu-masu enda. Tuhan si masu-masu kami kerina, keluarga Tarigan ras Sembiring ras kerina sangkep nggeluh, gelahna ban. Sini aku, anakku, minta izin dariku untuk menjadi seorang suami. Terima kasih untuk pengajaran yang sudah Tuhan berikan. Tuhan sudah mengajarkan banyak hal, sehingga aku bisa ada sampai saat ini, di titik sekarang ini, tak lepas semua karena bimbingan kamu. Terima kasih banyak ya, Pak. Aku selaku anak minta maaf jikalau masih banyak kekurangan, kesalahan yang pernah aku perbuat. Peluk, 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 peluk. Geser lagi ke mama, Bang. Kurang rapat kan, Kak? Apa, apa, sedikit aja, sedikit aja terus. Sebentar, sedikit lagi, Kak, sedikit lagi, Kak. Kak Emma damping, dekat. Ya. Aku juga terima kasih. Sampai abang ada di sini semua juga karena dorongan. Selamat jaga kesehatan terus. Ya. Apapun ceritanya, kita melewati semuanya dengan baik-baik. Dengan baik-baik. Ya, Mak. Terus lagi, Mak. Sayang, Mak. Berdiri kam, Bang. Masih selami dulu saja kila dulu, kurang geser kam, Bang. Kam sebelah sana, Bang. Sebelah sana lagi kam, Bang. Selami aja ya. Selami aja. Kurang rapat kam, Bang. Bagisin dulu ya, bagisin dulu, Kak. Sahabatku. Hebat majikan juga. Mama nggak akan pernah kehilangan Emma. Emma pernah mama. Walaupun kita nggak tinggal sama lagi. Mama sehat-sehat. Baik, aku jadi nanti. Istirahat di sini, Bang. Rapat, rapat. sama laki-laki yang udah Abang kenal. Terima kasih udah jadi abang, udah jadi bapak. Tetap temani kami, temani mama. Abang sehat-sehat. Geser lagi ke sini, Bang. Mamanya Nora. Betah ya. Terima kasih udah temenin sampai sini. Sekarang Emma akan melanjutkan ke tahap selanjutnya. Tetap jadi teman kami. Tetap temani mama juga. Kami mulai kita Bunganya jangan dipakai. Oke, kam Jimpu sama Mamindu, salam aja, Bang. Kakak sebelah sana lagi, Kak. Mami kanan lagi ya. Bibi. Bibi. Mama Bibi. Mama Bibi, Mama. Mama Bibi, Mama. Geser lagi, Bang, kurang rapat saja sama si Rindu, Bang. Iya, kurang rapat, kurang rapat, Bang. Iya, iya. Peluk, Bang, peluk. Peluk. Salam aja, Bang, salam. Enggak, sama apa, salam aja. Iya, rebu. Oke. Satu, dua, tiga, yuk, pasang. Pelan-pelan aja. Dangerous plan. Tengok sekali ke bunga, Bang. Just this time. Tengok bunganya, Bang, sekali. Iya. Oke. Stranger's hand. Tengok lagi ke kakak, Bang. Senyum, Bang. Clutched in mine. I take this chance. Pegang. Kurang rapat sekali, Kak. Call me Kurang rapat. Ya, sini pandang dulu, sini lihat dulu, sini dulu. I've been waiting all my life. Tengok sekali ke sini, Bang. Sebentar ya, Bang. Please don't scar this young heart. Just take my hand. I was made for loving you. Tengok sekali kamera. Even though we may be hopeless, hearts just passing through. Every bone screaming, I don't know what we should do. All I know is, darling, I was made for loving you. Kamera, Bang, sini, Bang. Hold me close through the night. Don't let me go. We'll be alright. Satu, dua. Touch my soul. Coba sekali kasih jempol. And hold it tight. I've been waiting all my life. I won't scar your young heart. Just take my hand. 'Cause I was made for loving you. Even though we may be hopeless, hearts just passing through. Nampat man bandu reh i bas Jahwe nari, si nepa langit ras doni, si ngkawali perberkat ras permulihndu genduari nari seh rasa lalap. Amin. Kata Kristus, si dem alu kinibayaken nggeluh min i bas pusuh peratenndu. Siajar-ajarenlah kam alu kepentaren. Ndaikenlah ende-enden, ndaikenlah masmur, ende-enden pujin ras ende-enden pertendin. Rendelah muji Dibata dingen ngataken bujur i bas ukurndu. Dage, ntah kai gia ibahanndu, subuk i bas ngerana ntah i bas perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhan Jesus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia. Terjeng jenda pengogien si pemena, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya. Perpulungen Tuhan, mari sibuka pustakanta, ipilih kami teks Rut pasal 1, ayat 6 seh ayat 17. Rut pasal 1 ayat 6 seh ayat 17. Gedang teks enda, e maka kuogeken man banta siperdiateken i bas Pustaka Si Badianta masing-masing. Bagenda me Kata Dibata si tertulis i bas kitab Rut pasal 1 ayat 6 seh 17. Piga-piga dekah kenca si e ibegi Naomi berita maka Tuhan enggo masu-masu bangsana alu peranin si mbuah. E maka ersikap-sikap Naomi ras permenna duana nadingken negeri Moap. Kenca bage berkat ia ras permenna si dua ndai ku kuta Juda. Tapi sangana i bas perdalanen nina Naomi man permenna, "Mulihlah kam ku jabu orang tuandu sekalak-sekalak. Tuhanlah si erbahan mehuli man bandu bagi kiniulinndu man bangku bage pe man perbulangenndu ndube. Bage pe Tuhan min mereken dalan gelah banci ka kam erjabu mulihi." Iema Naomi permenna tanda persirang-sirangenna, tapi minter nderkuh ia duana. Nina man bibina, "Lang, bibi, ate kami ikut ras kam ndahi bangsandu." Tapi nina Naomi njabapsa, "Mulihlah kam, o anakku. Man kadaindu ngikutken aku? Akapndu kin banci denga aku mupusken anak dilaki si banci jadi perbulangenndu? Enggo metuasa aku guna tersereh ka. E maka mulihlah kam duana ku jabu orang tuandu. Aminna lit denga umpama kuakap arapen, jenari erjabu aku i bas berngi si sendah pe, janah kupupus piga-piga anak dilaki. Tertimendu denga kin seh ia mbelin? Banci kin e erbahanca maka kam la tersereh man kalak si deban? Ola bage, anakku, sabap ietehndu si enda la banci jadi. Tuhan enggo jadi imbangku, janah pagit kuakap ngenehen si enggo jadi man bandu. Mulihlah." Mulihken ka ia nderkuh duana, jenari iema si Orpa bibina. Mulih ia ku jabu orang tuana. Tapi si Rut ikutkenna bibina. Kenca bage, nina Naomi man bana, "O Rut, cimbangndu Orpa enggo mulih ku bangsana ras ku dibata-dibatana. Mulihlah kam ras ia." Tapi erjabap Rut nina, "Ola suruhndu aku nadingken kam, bibi. Raslah kita berkat, ku ja kam lawes, ku je aku. I ja kam ringan, i je aku ringan. Bangsandu jadi bangsangku, janah Dibatandu jadi Dibatangku. I ja gia kam mate, i je pe aku mate, janah i je me aku ikuburken. Ersumpah aku, maka Tuhan si ngukum aku alu kiniseran si mberatna, adi kusirangken kam, pala kematen kin si nirangken kita duana." Terjeng jenda si jadi perenungen man banta i bas karaben wari enda, mejuah-juah man banta kerina. Shalom. Ya, puji Tuhan. Pando, shalom Pando. Ema, ya, puji Tuhan, meriah ukurta, sendah jumpa anak Bambu Raya ras Bambu Raya, ma bage. Jadi, enggo ndekah mungkin lanai terjadi peristiwa enda. Jadi, arah perjabun Pando ras Emma terulang kembali, ya, sada runggun, sada kuta dalam tanda kutip, banci tumbuk, ipasu-pasu Tuhan. Nah, jadi melala hal si positif. Melala hal si positif adina kita sada kuta tumbuk, ma bage me keranna. Tapi perlu lit ka perjuangan-perjuangan si banci iperjuangken. Jadi meriah ukurta, malem atenta, la saja ngenca keluarga Sembiring si ermeriah ukur wari enda, la saja ngenca keluarga Tarigan mergana. Tapi runggun Bambu Raya kerinana ikut ermeriah ukur, nggeluh kata Dibata i bas selama enda seh maka banci jumpa kekelengenta enda duana. Perpulungen ni Tuhan, i bas pendahuluan khotbah enda ateku ngatakenca, adina salah model rambut, 2 bulan banci selesai gitu ya. 2 bulan nari enggo ka erturah, Bu, bage kin ia. Nah, selesai. Cuma 2 bulan, 3 bulan, banci ubah gaya rambutna. Salah milih sekolah setahun ya. Sebab enggo ka kita masuk ku bas sada sekolah, ma setahun ka nge maka berek dikembalikan mulihi, ma bage kin ia. Tapi salah ndatken teman nggeluh, sengsara seumur hidup nake, gua nge pas nge, gua nge dia. E maka tah labo muat pedasna kal bage maksudku la keri. Iyo, si yah-yahken usur kalak, "Ih, kam ndigan nge, ndigan nge," ninta bage kin. Jadi sesungguhnya bukan cepatnya yang paling penting. Salah mengambil keputusan erjabu seumur hidup. Sengsara nina buku nge enda kubaca, gagal dalam perjabun, ibaratken nggeluh bas neraka nina, eda kam, ibaratken nggeluh bas neraka nina. Anak gagal bas sekolah, banci denga iulihi ma bage, banci denga iulihi. Tapi anak gagal i bas perjabun, penyesalan dalam tanda kutip seumur hidup bage me kiranna. Seumur hidup, e maka la kusungkun duana kalak enda sebab konseling pe enggo kami gedang kal ngerana, malo kam salah ngambil keputusen ningku, la ia kusungkun e, salah na kencang karda kam la sahun bage kin ia. Jadi, lanai ia kusungkun, enggo jawabna tupung si e. Tapi ateku ngatakenca, bukan persoalan, ya, saya tidak mengatakan bahwa kita si hadir enda la ka kusungkun Moria ras Mamre, apakah ada penyesalan dalam perjabunna seh ngasa genduari, la ka kusungkun, la ku je arahna, ya. Tapi nu atengku uga erbahansa, maka jabu e memang betul menghantarkan kita sampai kepada perjabun sesungguhnya. Perjabun anak domba nina i bas kitab Wahyu, bage kin ia. Jadi, alu bage, piga-piga si rekomendasiken kami i bas wari sendah enda, ya, mulai ndai enggo i bas invokasio, ya. I bas invokasio sengaja ndai ibuat kami i bas kitab Kuan-kuanen, piga-piga kitab Kuan-kuanen enda luar biasa, ya. Kuan-kuanen 24 ayat 3 seh 4 nina. Uga erbahanca makana jabu e tetap banci bertahan. Keputusen si i bas wari si sendah enda idalani Fando dan Emma bukan hanya dalam 1 tahun, bukan hanya untuk 5 tahun, tapi untuk selama-lamanya. Bage me ateta, bage kin? Untuk selama-lamanya. Jadi, kai arus ibahan? Nina Amsal Salomo i bas Kuan-kuanen 24 bahwa jabu ipanteki erpalasken kepentaren ras pengertin. Jabu ipanteki erpalasken kepentaren ras pengertin. I ja lit pemeteh, i je lit bilik-bilik ras barang-barang si meherga ras mehuli. Jadi, kai kin barang-barang si meherga ras mehuli e? Isik-isiki kami ternyata, dat kami referensi, ternyata barang-barang si meherga ras mehuli e nina e me saber. Si peduaken lemah lembut. Si peteluken kekelengen. Jadi telu. Telu me ikataken barang-barang si meherga i bas kuan-kuanen, i bas invokasionta ndai 24 ya, Kuan-kuan 24 ayat 3 seh 4 enda. Kuh ras barang-barang si meherga ras mehuli. Kai e? Saber, kekelengen, lemah lembut. Piga lit bas kam e pando? Si telu enda ndai, piga lit bas kam? Teluna lit bage? Teluna lit ya. Puji Tuhan, kini ya. Saber, kekelengen, lemah lembut. Bas Emma piga? Teluna kang me, tambah kuakap me, lebih dari itu ya mungkin ya, enggak, enggak. Jadi, oke, ana bage poin si pemena enggo oke. Berarti ketika ada barang-barang yang tiga ini, kasih, lemah lembut, dan sabar, berarti e jadi salah sada perkakas. E jadi salah sada perkakas membuktikan bahwa kita tidak salah dalam mengambil keputusan. Bage ya, kasih, lemah lembut, dan sabar. E me si perlu ihiasi i bas jabunta. Kita si enggo ndekah erjabu enda, mele denga nge hiasen jabunta si telu enda ri. Hias, man buahanen, hiasen jabu nina i bas invokasionta wari si sendah enda, barang-barang si meherga i bas jabu nina i bas invokasionta, e me saber, keleng ate, ras lemah lembut. Adina enggo sedikit-sedikit lit perkaburna, perlu iperjelas mulihi. Bage? Perlu iperjelas mulihi. Dalam tanda kutip kubahan ya, hiasan ini, barang ini harus dimiliki setiap keluarga Kristen. Enda ia, e kam pe ndai kuakap i bas pengogenta ndai ipilih kami i bas Kolose. I bas Kolose banyak lagi yang di-breakdown dalam teks Kolose 3 ayat 12 sampai ayat 17. Gedang-gedang de sekalenda ipilih kami si menjadi pengantar perenungenta wari si sendah enda. Tapi inti-intina kuakap bahwa i bas Kolose pasal 3 enda, e mengatakenca bahwa jabu kalak Kristen ikataken ndai i bas ayat 12, anak-anak Dibata. Kam anak-anak Dibata, harus lit bas kam barang-barang si meherga, si lit i bas kuan-kuanen ndai. Bage me nina ndai. Kam anak-anak Dibata, erkiteken kam anak-anak Dibata memang harus lit bas kam. Adina i bas Paulus, Kolose 3 enda, erbuena ka pe singetkenna. Erbuena ka pe singetkenna. La sada jaminen makana keluarga Kristen e aman, dalam tanda kutip, tidak ada persoalan. La sada jaminen bahwa keluarga bebas dari perjengilen. La sada jaminen i bas keluarga lit salah. Nina Paulus i bas wari si sendah enda, dikune lit si salah. Nina, si alem-alemen salahlah kam. E ka tambahen si ikataken Paulus i bas Kolose pasal 3. Si alem-alemen salahlah kam. Tupung kam melakukan itu berarti kam mengakui bahwa Allah sudah mengampuni salahndu. Tupung kam mengampuni seninandu, turangndu, kade-kadendu, berarti kam sudah mengaminkan bahwa Tuhan pe enggo ngalemi salahta. Tapi adi la kita nggit ngalemi, berarti kita pe la siizinken ialemi Dibata dosanta, bage me kiran enda, nina Paulus i bas kitab Kolose pasal 3 enda ndai. Selama enda, Emma, enggo piga kali Pandu enda salah man bandu? Piga kali enggo ia salah misalna? Enggo pernah? Langa. Oke. Tapi selama pertemanan ini, siapa yang mau mengaku salah ini? Kira-kira yang mengalah. Yang laki-laki Fando nge, Sembiring mergana nge, tah sa beru Tigan enda uang ende. Oh iya. Si Fando lebih mau ya, lebih mau meminta maaf atau apa ya, mengaku salah ya, mungkin. Lang, teman-teman, ateku ngatakenca, iya. E hal si pasti. Labo mungkin i bas jabunta la lit si la ipak. Pasti ada salah. Pasti lit si la pas. Justru erkiteken si e nge maka kita tumbuh. Justru erkiteken si e nge makana kita ipersadaken Tuhan guna untuk menyempurnakan satu dengan yang lain. Bage me kira enda. Jadi, salah la e ngatakenca harus dihakimi habis-habisan. Tetapi nina i bas Kolose, i bas wari si sendah enda, ternyata erkiteken kam anak-anak Dibata, kam enggo ipilih Dibata jadi sikerajangenNa. Alu bage, pakaikenlah sada, dua, telu, empat, lima, enem si enggo siingetken ndai i bas Kolose enda ndai. Telu hal enggo ndai siingetken kami i bas kuan-kuanen ras tambahna si perlu itekanken kami, teman-teman, e me i bas memaafken, melala kal kasus-kasus keluarga si bermasalah erkiteken la ngasup memaafken. Melala persoalen-persoalen berpanjang-panjang tahun si situhuna kata kuncina tambarna memaafken kal ngenca. Anang enggo memaafken dengan kata Dibata dengan tulus, selesai sesungguhnya persoalan itu. Tapi melala persoalan berlanjut, episode-episode ke episode-episode, erkiteken la ngasup memaafken. Jadi, e maka wari si sendah, tah sa lit ndai sanga-sangana la sikap perehta ku gereja enda, pasangan suami istri mulih kari ku rumah, mislah amanken ma bage. Iya, sebab la sada jaminen bahwa jabu kalak Kristen harus perfect begitu. E maka, memaafken ngenca tambarna. Memaafken mal, labo bas kai pe la, dah kam lit ka nge nina, lit kalak perkolong-kolong ah, adina sakit beru Karo e nina, baba ku toko emas nina, je mis e sembuh nina, bage kin ia. Sakit kencang ia, baba ku toko berlian, mis sembuh nina, bage. Nina wari enda labo e. I bas Kolose ngatakenca, tambar si labo japa pe tukuren, e me memaafkan. Buktikenndu kari, buktikenndu ketika kam mengeraskan hati apa yang terjadi, dan ketika kam memaafkan apa yang terjadi, kam yang pilih. Kam mau membuat persoalanndu berepisode-episode, jangan memaafkan. Begitu ya kan? Ingetlah persoalan si ndube pe. Tangtangna kam jumpa marenda pe inget kalah, coba. Erbahanca lanai bojore, bage kin ia. Nina i bas wari si sendah enda, memaafkan, si alem-alemen nina. Labo Pendeta RH ngatakenca, Kolose, kitab Kolose pasal 3 enda si ngatakenca. Maka kulihi sekali nari tah lit jabu-jabu si reh ku gereja enda ndai kurang-kurang sitik hubungenna ras pasangenna, mulih kari salami, maafkanlah, ma bage me, bage me kira langa adina kalak enda duana, saya pikir ini adalah pasangan yang dalam tanda kutip, pasangan yang, ya, kuaningku ya, si memiliki komitmen yang baik, pasangan yang memiliki kecerdasan yang baik, ras aku secara pribadi sesungguhnya tidak meragukan keputusan mereka untuk mengambil kesimpulan, keputusan ya, komitmen untuk berumah tangga. E maka, tetaplah kekeh i bas komitmenndu duana, Fando dan Emma pada hari ini. Enda ia si peduaken ateku ngatakenca ndai invokasio, terkait dengan pengertin ras pemeteh, dengan hiasan ntah sape kebayaken si lit i tengah-tengah jabu, si peduaken i bas kitab Kolose, enda ndai ncidahken bahwa sada perlu itambahi si alem-alemen, bage ndai isingetken i jenda, menarik iakap kami i bas kitab Rut. Situhuna perlu sipelajari kitab Rut enda, empat pasal kal ngenca situhuna. Memang si menjadi tokoh utama perempuan, adina ipepayo sepintas seakan-akan Naomi menjadi peran yang baik, ya. Memiliki peran yang sangat-sangat baik. Ana sepintas, ya. Ana sepintas si pahami, tentuna Naomi menjadi satu tokoh yang sangat baik dalam kitab Rut enda. Tapi kami mau mencoba melihat dari kacamata yang lain, i bas wari si sendah enda, ternyata Rut memiliki karakter yang penting, ras enda sangat penting kita tangkap ras kita lakoken i bas tengah-tengah jabu, ya. Jadi, lit i jenda ikataken, kai makana enda kal ipilih kami jadi teks jenda. Aku memiliki kerinduan gelahna si Emma enda menjadi, bahasa Ibranina nina, Eshet Hayil nina. Eshet Hayil, de bahasa Ibraninya. Seh dekahna ku ngogesa enda, Emma. Dah kam, enggo dekah kal aku mbaca bahasa Ibrani. Coba kucek Rut enda, lit i jenda nina Eshet Hayil. Kai kal nge ndia Eshet Hayil enda? Eshet Hayil. Nah, itu apanya? Bahasa Ibranina. Eteku si kutekanken situhuna, bukan saja untuk Emma. Kai kin Eshet Hayil enda? Ini terjemahan bahasa Indonesiana, perempuan baik-baik. Iya, perempuan baik-baik ataupun perempuan terhormat. Perempuan terhormat. Ras ana bahasa Karo, diberu si mehuli, bage ya. Adina ogendu kari kuan-kuanen, ikatakenna diberu si mehuli. Adina Kuan-kuanen 31 ayat 10 pe, diberu si mehuli, istri yang cakap. Perempuan baik-baik, perempuan yang terhormat. Enda bukan dalam posisi si Naomi, tetapi adalah posisi si Rut. Engkai makana Rut ikataken perempuan yang baik, perempuan yang terhormat? Enda perlu si menjadi perenungenta. Teman-teman, enggo sieteh jabu Elimeleh, dua anakna dilaki, Mahlon ras Kilion, ras dua permenna Rut ras Orpa, enggo erjabu, dan ternyata kalak enda kalak Moab. Alu bage i bas kisah Rut enda banci siidah maka Elimeleh mate, Mahlon pe mate, Kilion pe mate. E maka reh nina si Naomi, pagit kuakap nanamna, kai si ibahan Dibata genduari e. Dugaen Naomi, dugaen Naomi, erkite-kiteken anakna muat diberu Moab. Nah, ini dia. Dugaen Naomi, erkite-kiteken duana anakna enda muat diberu Moab. E maka bage begina berita, maka enggo ipasu-pasu Tuhan peranin i kutana, mulih kal atena ku Betlehem. Mulih atena ku Betlehem, ternyata teman-teman, i bas teksta ngataken bahwa ngikut si dua kalak enda. Ngikut me si Rut ras Orpa, tapi reh kal nina ukur Naomi, "Nakku, ulanai padah ikutkenndu aku, mulihlah kam ku jabundu," bage me ikiranna enda, "Mulihlah kam ku jabundu. Lanai mungkin aku tersereh, ntah sa tersereh kal gia, lanai mungkin tertimaindu. I ja letak si Rut enda sebagai esyet hayil, perempuan yang baik-baik. Ternyata ia kekeh dengan keputusannya. Kekeh dengan keputusanna. Perjuangkenna jabuna, perjuangkenna harga dirina. Dia memang terhormat betul-betul. Adina sinen kari seterusna, ia mengasuhi si metuana. Ia masih ngepkep si metuana. Sura-sura lako banci nadingken si Rut. Dan Rut tidak membalas kejahatan si Naomi. La kel ate Naomi ikut si Rut. Tading kam bage me nina. O Rut, cimbangndu enggo ikutkenna jabuna, enggo mulih ia ku jabuna ikutkenna Dibatana. Kam pe mulih ka to, nina man perembenna. Jadi, tapi erkite-kiteken si Rut enda, esyet hayil enda ndai perempuan baik-baik, dia terus memperjuangkan seh maka ngemau dalam tanda kutip pe iasana lako ngasuhi si metuana. Tentuna e lit i bas posisi sekalak diberu. Posisi Emma sangat menentuken kal. Sangat menentuken kal i bas suasana i tengah-tengah jabu. Dalanndu tek kerinana perpulungen Tuhan, maka kam pernanden, kam diberu, posisindu sangat-sangat menentukan suasana jabu. Sangat menentukan suasana jabu. Banci bandingkenndu. Adina lit misalna mamanta empat kalak. Mamanta empat kalak. Aku kuakap labo seri kal siakap riahna ndahi mamanta e. Malang. Mamanta si apai nge kapndu si meriah kal siakap ndahisa? Mamanta si ndeharana diberu dalam tanda kutip baik. Ana la terdeheri, mamanta pe lanai bo sidahi dalam tanda kutip ya. Jadi e maka diberu sangat menentukan suasana keluarga. Adina kami dilaki enda la terpakai dalam tanda kutip, tapi ana mehuli kam, lit denga kalak nggit ku rumahndu reh. Tapi ula kencang uga ulina kal kami dilaki enda, ana si diberu kurang, kurang kang kalak reh ku rumah bage. Alu bage ma payo nge lit sitik mempengaruhi suasana jabu e bas diberu, gua nge ninte. Payo nge. Ma enggo me layak kam kerina si hadir enda si diberu ndatken predikat esyet hayil ndai. Maka kin ia jadi esyet hayil ndai. Maka, Emma, jadi ini yang menjadi perenungen ateku kusingetken man bandu. Sebab kam si kuidah perempuan yang memiliki karakter. Ada karakter yang bisa kam perlihatkan dalam uga kepemimpinanndu pengurus PJJ kang kam bage kin ia. Jadi kepemimpinanndu ada karakter yang saya lihat. Si metuandu e pe beru tigan kang bage kin ia. Jadi ai labo mungkin bagi Nomiah ndai ukurna lang, lang. Lang, lang abo baca si metuandu e pe kok Nomiah ndai bage kin ia, misal lang. Lang, adina biasana na kalak Karo diberu puhun nina gelarna, kai gelarna? Ya, si muat impal ya. Muat impal ma, kam posisindu luar biasa enda Emma. Maka kin ia, kam permain, kam ka kari anak diberu tengah-tengah jabu e. Maka mikiran enda luar biasa. Makana esyet hayil enda ndai kubuat materinta bage mikiranna. Penting kal e. Jadi anak diberu, jadi permain kam bas jabu Sembiring mergana e. La saja ngenca si pandu enda ngenca, ya, si perlu buat ukurna, tetapi belajarlah, belajarlah mambage. Ana ras beru tigan nge, lanai padah kam man ajaren. La ndoh-ndohisa beru tigan e, bage mikiranna. Lang, mambage kin ia. Jadi, bage me. Luar biasa, adina sioge kari seterusna si teksta enda seh ku pasal 4, kenca kari tubuh anak Rut maka, "Ih, anakku," nina Naomi. Jadi maka enggo anakku nina lang, lo bereda gelgereh pe ku Betlehem, mulih kam nina nge. Maka kin ia, luar biasa pengakun si Rut i bas ayat 17. Ku ja kam lawes, ku je aku lawes, bibi. Bangsandu jadi bangsangku, Dibatandu jadi Dibatangku. I ja kam kuburken, i je aku kuburken, nina. Ini adalah suatu komitmen, kesimpulan ataupun keputusan yang luar biasa. Ini kesimpulan untuk boleh terus-menerus menjadi satu. Bage me ikataken i jenda. Jadi, o Pando, apai nge kam si sangap e, Pando? Kam nge sangap ndatken beru Tigan e? Tah sa beru Tigan e sangap ndatken kam? Apai nge? Oh, duana sangap, merawa si nterem bage kin ia. Duana nge kam sangap, bari. Oke. Duana kam sangap. Me bage. Duana kam sangap sebab Dibata si mpersadaken kam. Bage, bas jabundu e maka, i jenda nge kuakap kita kari lebe tading, ope denga teh i ja kam tugas. Tapi japa pe kam tugas, adina kata Dibata ingetken, adina kata Dibata lah ikutkenndu, tetap nge menjadi keluarga si paguh, keluarga si harmonis. Secara khusus kal Eset Hayil ndai man Emma, penting terus belajar ya. Benar kam memiliki karakter, tapi doni enda pe memiliki tekanan-tekanan juga. Tetapi kekehlah seperti Rut dalam keputusannya, dalam kesimpulannya. Labo dalih, labo dalih melala tawaran-tawaran dan sebagainya, tetapi kesimpulan enda, keputusan, perjanjian perjabun e harus, dalam tanda kutip, ipelihara terus-menerus sampai akhirnya. Bage me kirana. Jadi bage me kuakap menjadi perenungenta, labo saja ngenca Emma si penting, tetapi man banta kerinana, la ka kudat bahasa Ibraninya laki-laki baik. Sebab enda ndai kitab Rut, e maka Eset Hayil enda ndai ka nge si kudat ndai, e maka jadilah kita menjadi pribadi yang baik i bas rumah tangganta, segelahna tetap banci kita bersama-sama menjaga keutuhan keluarga. Selamat datang dalam rumah tangga yang baru man bandu duana. Ya, selamat, aku usur kusingetken man setiap pengantin, selamat hidup ribut rukun. Selamat hidup ribut rukun. Nggak apa-apa ribut, asal jangan lupa rukun. Ya, kata Andar Ismail. Ini Andar Ismail yang bilang, selamat ribut rukun dalam keluarga Kristen. Kristus si masu-masu kam, kata Dibata si mpegegehisa, meriah ukur orang tua, kakak beru Karo e pe, meriah ukurna gia nak tak kang de iluhta sitik, keriahen nge bage me kin, sebab kita Dibata nge enda kerina ngaturken kegeluhenta. Jadi, jadilah kam menjadi keluarga yang membanggakan orang tua, jadi kebanggaan nandangi gereja Tuhan. Amin, ras kita ertoto. serahkan seluruh hidupku pada Tuhan. Kau tinggalkan masa muda, memasuki hidup baru. Tuhanlah yang besertamu. Tuhan telah pertemukan. Tuhan telah satukan. Tiada dapat memisahkan abadi selama-lamanya. Abadi selama-lamanya. Siikuti me liturgi enda alu teneng. O kam si kekelengen ni Dibata, enggo reh kam ku tengah-tengah perpulungen enda mindo pemasu-masun Tuhan Dibata. Begiken lebe kata Dibata kerna laku perjabun i bas kita kalak Kristen. Kenca itepa Dibata manusia e nina, "La mehuli kap maka manusia e sisada-sada. Kubahan man bana penampat si man taret-taretna." Jenari ijadiken Dibata diberu, ipasu-pasuna duana. Apah si e sidengkehken kata Dibata i bas Matius 19 ayat 3 seh 6 nina, Jenari reh piga-piga kalak Parisi njumpai Jesus, sabap atena ncubai Ia. Nungkun ia man Jesus, nina, "Rikutken undang-undang agamanta, banci kin iulihken kalak ndeharana bagi ate-atena saja?" Erjabap Jesus, "Langa kin iogendu kata si tersurat i bas Pustaka Si Badia? I ja ikataken maka mula-mulana ijadiken si nepasa sekalak dilaki ras sekalak diberu. Jenari nina si nepasa e, 'Erkiteken si enda itadingken si dilaki me nande bapana, jenari ersada ia ras ndeharana, janah si dua e enggo jadi sada.' E maka lanai bo ia dua, tapi sada. Kalak si enggo ipersadaken Dibata, la banci isirangken manusia." Bage kap kata Dibata kempak kam si dilaki, kam si dilaki, atendu keleng nandangi ndeharandu, bali ras ate Kristus keleng perpulungen, dingen iberekenNa badanNa kerna ia. Si keleng atena ndeharana, keleng atena badanna jine. Ola merawa-merawa kempaksa, tapi pertemanilah ia, bereken man bana cukup kemulian bagi man teman si ngaloken tading-tadingen kegeluhen si rasa lalap. Bage kap kata Dibata kempak kam si diberu. Kam si diberu, ikutkenlah kata perbulangenndu, sabap perbulangen nge pengulu ndehara bali ras Kristus takal perpulungen nge. Tegel ukurndu mehangke pekenakenna jabundu. Pemetikndu sebo arah darat bagi ngelayangken buk, make barang emas, ruisken uis mejile. Tapi manusia si nibas ate alu pemetikna si la ermasap-masap, e me kap ate lemah dingen ukur saber, si meherga i bas pengakap Dibata ras manusia. Tole bage ipedahken Dibata man bandu kam duana, ersadalah ukurndu kerina i bas mesayang ras keleng ate man senina, i bas mekuah ate ras meteruk ate. Ola subuki si jahat alu si jahat, ola subuki kata penaling alu kata penaling, tapi pasu-pasulah, sabap kerna si e me maka kam idilo, gelah tuah jadi sikerajangenndu. Terlebih tambahi ku kerina e ate keleng, e nge kap pengerakut kesertan. Dame ni Kristuslah erkuasa i bas atendu, janah tah kai gia ibahan kam alu kata ntah alu perbahanen, bahanlah e kerina i bas gelar Tuhan Jesus, gelah Ia si ngerajai atendu ras pendahinndu pe. Dage enggo ibegiken kam kerna palas tujun ras pendilo ku bas perjabun. E maka selaku persuruhen Dibata, kupindo man bandu duana gelah pegancih-gancih kam melasken perpadanenndu i adep-adepen Dibata dingen i tengah-tengah perpulungen enda, janahna kam si jemaken tan. Aku si Arvando Priwijaya Sembiring Keloko, muat kam si Emma Gracia Beru Tarigan jadi ndeharangku. Janah aku erpadan tetap ngaloken kam, subuk i bas paksa susah ntah pe senang, subuk i bas paksa sakit ntah pe sehat, subuk i bas paksa ceda ate bage pe meriah ukur. Aku erpadan tetap jaga kebadian perjabunta, seh Dibata nirangken kita alu kematen. Aku, si Emma Gracia Beru Tarigan, muat kam, si Arvando Priwijaya Sembiring Keloko jadi perbulangenku. Janah aku erpadan tetap ngaloken kam, subuk i bas paksa susah ntah pe senang, subuk i bas paksa sakit ntah pe sehat, subuk i bas paksa erceda ate bage pe meriah ukur. Aku erpadan tetap njaga kebadian perjabunta, seh Dibata nirangken kita alu kematen. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Enggo isehken Kam pasu-pasu ku tengah-tengah jabu anakNdu enda, o Tuhan Dibata. Paksa enda erjimpuh denga kekelengen kami Arvando Priwijaya Sembiring Keloko ras ndeharana Emma Gracia Beru Tarigan. Bapa, ingetken Kam ia kerna kataNdu, sebab kataNdu e me jadi palas i bas ia mentasi wari-wari i bas jabuna. Tek kal kami la itadingken Kam jabu Kristen si mbaru enda, Bapa. Temani, kawali Kam ia i bas mentasi perjalanen kegeluhenna, segelahna jabu si mbaru enda jadi kesaksin si nteguh i tengah-tengah doni enda. Bapa, sehat mejuah-juah ia i bas mentasi wari-wari kegeluhenna. IetehNdu kai si kurang nandangi jabu Kristen si mbaru enda. Tek kal kami i bas Tuhan, tetap banci ialokenna kecukupen guna mentasi wari-wari kegeluhenna. Ajari Kam bapa tengah-tengah jabu nehken tanggung jawabna. Ajari Kam nande i tengah-tengah jabu Kristen si mbaru enda, lako nehken tanggung jawabna i tengah-tengah jabuna. Pengarapen kami, jabu enda tetap jadi jabu kalak si erkiniteken. Dikune lit sura-sura kalak si ilat, kuasa-kuasa setan la banci ngkenai jabu enda, sebab jabu Kristen si mbaru enda ibentengi i bas kuasa Kesah Si Badia. Reh kami ertoto man bandu. Amin. Hai Ema. Yeah. You look so beautiful today. I'm truly blessed and grateful to have you in my life. And now, I'm ready to be your husband for the rest of my days. Ema, cincin ini aku pasangkan kepadamu sebagai tanda kasih dan kesetiaanku kepadamu. Seperti cincin ini yang tidak berujung, demikian juga cinta dan kasih dan kesetiaanku kepadamu tidak akan pernah berakhir. Di hadapan para jemaat, di tempat yang kudus ini, dan di dalam nama Tuhan kita, Yesus Kristus, aku berjanji untuk selalu mengasihimu, melindungimu, menemanimu, dan setia kepadamu seumur hidupku. Love you, Ema. Cincin ini adalah lambang cinta kasih, kesetiaan, ketulusan, dan komitmenku kepadamu, Arvando Prewijaya Sembiring Keloko, suamiku, di hadapan Tuhan dan jemaat-Nya. Dame ni lehi kami. Dibata ni pengarapen idemina pusuhndu alu erbage-bage keriahen, dingen dame i bas kiniteken, maka bayak kam i bas pengarapen, selalu kuasa Kesah Si Badia. Amin. Tak kutahukan hari esok, namun langkahku tegap. Bukan surya kuharapkan, karena surya kan lenyap. Oh, tiada ku gelisah akan masa menjelang. Ku berjalan serta Yesus, maka hatiku tenang. Banyak hal tak kupahami dalam masa menjelang, tapi terang bagiku ini Terang bagiku ini, tangan Tuhan yang pegang. gelarNdu si balang man Tuhan, sabap ibereNa nge kesangapen dingen alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Perkuah ate Tuhan Jesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Iya. Ikut saya depan, ikut saya depan. Oh, oke. Video. Ya, kasih, Bang. Dua anak kita ngaloken sama. Oke. Ini kunci ada, Bang, ini kunci ada, Bang. Sebentar ya, sebentar. Oke. Oke, kakak juga, Kak. Tahan, tahan, tahan. Ini tengok ke jenda, tengok ini ke jenda. Jenda, tengok min. Kami cukup jenda lama, kami ini cukup. Oke, sekali lagi. Satu, dua, tiga. Oke. Oke. Diserahkan, diserahkan, Kak, diserahkan. Tiga. Belum. Belum.